кхеллинар хьо Веза Даьла. Гаттонаш кхеллинар хьо Веза Даьла. Вай дӀа хета Веза Даьла. Ай дӀа камаьрша Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шун, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Оаш хьадайтача хаттарашта жоп дала тахан вай студе венав Инаркъера имам Евлой Хажмурад. Хажмурад, марша воагӀалва. АллахӀа беркат долда хьо цхьавар. Хажмурад, могашаллица хоттаденна цхьацца хаттараш дар вай мехкахоша хьадайта, юххьанца хьалхара хаттар хургдар са: саго ший могашалле унахцӀено лораяр бусалба дина мел сагота болх лаьрхӀаб, белгалде вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Дала ший духьа долда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Могашалла лораяр бусалба дино вай сутара деш дола хӀама да. ХӀана аьлча, из могашалла яхар Дала деннача ниӀматашта юкъера доккха дола ниӀмат да из. Къуръан чу Дала йоах: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Дала шоашта денна долаш дола ниӀматаш дагардаь дергдац шо, сов дукха долаш. Цар сайя дагардаь дергдац шо, йоах лакхе волча Дала. ТӀаккха цу ниӀматашта юкъера саг бусалба хилар дӀадаьлча доккха дола ниӀмат да, نعمة الصحة، نعمة المعافاة аьнна оал цох, саг маьрша хилар, саг могаш хилар яхаш дола ниӀмат да, эггара доккхачарех да. ТӀаккха цу ниӀмата хам бе а, ший могашалла лорае а декхар ва бусалба саг. Цул совнагӀа, саг Дала хьакхоллар. Саг укх дунен чу вайтара бахьанашта юкъера эггара керттера бахьан цу АллахӀа Ӏибадат дар ма дий цаӀ. ШоллагӀа, е лаьттан букъ бий, е лаьтта тоаде, хозде, укх лаьттан букъ тӀа гӀишлонаш югӀа, е лаьтта дӀалоаттаде, хӀана аьлча къемат ди даллалца адам даха дезаш, адам халифат долаш лаьтта леладе аьнна кхелла ма дий Дала. Цу шин бахьанна кхелла да. ТӀаккха шаккхе бахьан хьакхоачашде аьттув хургбац саг могаш ца хилча. ТӀаккха хӀара саг хьалаьцача, цо из болх чакхбаккха аьнна хьакхелла долча кхоллама юкъера цхьа кирпишка санна цхьа дакъа лоархӀаш ва-кх саг, масала. Ну, я. Хьа гӀишлон юкъера цхьа кирпишка санна, цу юкъера цхьа дакъа лоархӀаш ва. Цудухьа саг могаш ца хилча Ӏибадат де могаргдац. Къуръан чу Дала йоах: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Адам, жин сайна Ӏибадат де мара кхелла дац Аз. ТӀаккха цхьаькха аятагахь Дала йоах: «هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب». صدق الله العظيم. Цу АллахӀо, из АллахӀ ва йоах, цхьаккха а хӀама доацачара шо хьадоладаь, шо хьакхеллар, шо хьахилийтар. Хьалха яьнна цхьаккха хьалхарен тӀера хьаийца доацаш, цхьаккха хӀама йоацачара шо хьакхеллар АллахӀ ва. «واستعمركم فيها» яхар, «من الأرض», лаьттан букъ тӀа даха долаш хьакхеллад шо, «واستعمركم فيها». Цу чу дахар лахад шугара яха маӀан фуд аьлча, цу чу, масала, лаьтта цӀена леладеш, ялат дӀадувш, гӀишлонаш хьалйогӀаш, из лаьтта леладергдолаш, цу лаьттан букъ тӀа дахаргдолаш шо, из кхеллад шугара йоах. Шоай АллахӀагара гешт дар деха, цул тӀехьагӀа цунга тоба де, АллахӀ гарга ва, дуӀайна жоп луш ва аьнна, иштта аят доагӀа. Цу шинна аято хьахайташ дар да, адам АллахӀа Ӏибадат де кхеллалга, е лаьттан букъ лелабе аьнна кхеллалга. Е шаккхе хӀама хьакхоачашде вайна ма харра аьттув баргбац, саг цамогаш хилча. Цудухьа ше цамогаш хургволаш дола бахьанех лоралуш, ший могашал, ший моттиг лораяр декхар ва. Цул совнагӀа, вайна деррига шариӀат Дала хьадайтад пхи хӀама лораде. Цу пхе хӀаман юкъе ан-нафсу дегӀ да. ТӀаккха из бахьан долаш, из дегӀ лораде аьнна Дала тӀадиллар бахьан долаш, даа хӀама, яа хӀама алар а, хий мала алар а, цамогаш хилча молха, маха тоха алар а, уж дерригаш а цу сага дегӀ лорадергдолаш Дала оттаде аьнна бахьанаш да уж. Цудухьа ший дегӀ а, ший могашал а лораяр а, Дала шийна из ялара, цу тӀехьа АллахӀах хам беш хоастам бар а, иштта декхар ва-кх бусалба саг. Даьла раьза хилва, Хажмурад, баркал. ХӀанз Ӏа аьлар-кх из, ше цамогаш хилча тӀехьа молха, маха тоха беза декхар ва саг аьнна, ший дегӀ дӀаоттаргдолаш. Цхьавола саг оал-кх из, АллахӀагара да дарба, цхьаккха молха еза, цхьа хӀама де, лорашка ваха веза аьнна. ХӀанз из нийса кхетам бий из, цамогаш хилча тӀехьа цхьана дӀаваха, хьаваха, лорагара дарба лаха доагӀий? Вайна хӀама хой Даьлагара мара дарба доацар, амма бехказло йоагӀа саго. Дарба шеко йоацаш Даьлагара да. Из дарба хьалахара Дала вайна оттаде аьнна бахьанаш, бахьан да. Бахьан да. Вай шариӀатагахьа цхьа хӀама да, вай Ӏакъидатагахьа хьадоагӀаш. الأسباب والمسببات яхаш. Эрсий меттала аьлча, причины и последствия яхаш да из. Цхьаболчар дика кхетам ду эрсий меттала. Да, да. Бахьан хьаоттадар. Бахьан хьаоттаду, цу бахьанах лар хьайоал. ТӀаккха из бахьанаш хьаоттадеш, цул тӀехьагӀа цу бахьанех лар хьайоалаш, иштта кхеллад Дала. الأخذ بالأسباب аьле оал цох, бахьанаш оттадар. Из Дала адама тӀабилла болх ба из. Бакъда деррига фаӀил волаш вар вий, фаӀил вар, муассир вар АллахӀ ва. Дарба деш вар, масала, саго хӀама йиача, цо юача хӀамо вузаваьв со аьнна, сага дог тешар хуле, кераста ма хулий из? Хул. АллахӀагара доагӀаш. Вузавеш вар АллахӀ ва, ну, из юаш йола хӀама Дала хьога оттаде яхаш бахьан да. Бахьан да. Дарба деш вар АллахӀ ва, из молха а, маха а Дала хьога оттаде яхаш дола бахьан да. Ӏа бахьан хьаоттаду, Ӏа бахьан хьаоттадеш цунах, Дала шийна лайна йолаш йола лар хьайоалийт цунах, лар юташ вар АллахӀ ва. Кхыметтел вай ахӀлу сунна вал джамаӀа вай Ӏакъидат мишта да аьлча, масала, масалга хьалоацке кхой молха, таблетка. Из молха саго мелча, цу молхагахьа цхьаккха дарба дац. Цхьаккха хӀама дац цунгахьа, цхьаккха хӀама кара дац, цхьаккха хӀама дац цунгахьа. Бакъда саго из молха Ӏочумелча, цу молхах дарба сага хьахилийта аьнна АллахӀа лой, АллахӀо дарба яхаш дола хӀама цо из Ӏочумаларца хьакхоллаш да из. Цу молхах шийга хьалххе дӀа а теха доаллаш дац дарба. Да, муӀтазилатий цар Ӏакъидат да-кх, масала, цар йоах, цу молхах доаллаш да из, йоах, масала. Масала, урсо хоадавой, из хоадавар яхаш дола хӀама дий, заранее оал, цу хьалххе Дала цу урсах дӀаделла, цох боаллаш ба из низ, йоах цар. Масала, цӀеро воагавой, из воагавар яхаш дола хӀама цӀерах доаллаш да из, йоах, хьалххе Дала цунах дӀаделла доаллаш да из, йоах, цун ший цӀерий низ ба из, йоах. Дала цунна дӀабенна. Из бидӀат ахӀлой Ӏакъидат да, харца Ӏакъидат да из. Урсах, урс Ӏа Ӏотхьакхача, из хӀама хьахоадаве лайрий АллахӀа, цига иштта Дала хоадавар яха хӀама хьакхолл. Из халкъ хоадавар яхаш дола халкъ хьакхолл Дала. ЦӀерца хӀама йоаге лайрий АллахӀа, вагар яхаш дола хӀама из хьакхолл Дала. Ну, заранее цох доаллаш дац. Заранее цох из доаллаш хинначул тӀехьагӀа, масала, ИбрахӀим пайхамар хӀана воагаваь вац, Ӏалайхиссалам? ИсмаӀил пайхамара къамарг урсо хӀана хоадаяь яц? ХӀана аьлча, Дала лайча мара из хьахулаш ца хилар, Дала цунах из хьадалийта лайча, цу метте из хьакхоллаш хилар. Цул цӀенагӀа йолаш, цул нийсагӀа йолаш Ӏакъидат яц. Цундела дарба хьалхара тӀехьа да. ХӀана аьлча, имам Муслима дийца хьадис да из, Жабирах, радияллахӀу ӀанхӀу, пайхамара аьлар, йоах Жабира, Даьлера салам-моаршал хилда пайхамара: «إن لكل داء دواء». Масса долаш долча лазара дарба да шоана, аьннад пайхамара. «فإذا أصيب الدواء الداء», из цу Ӏа дӀаменна йолаш йола молха, Ӏа хьадаь долаш дола дарба дий, цу лазара, цунна аз дарба хьа ма дийнгахьа, ший дарба долаш тайпара, из цунна хьанийсделча, дарба долаш. Хьалха дезаш ма дий из дарба. Да, да. МалагӀча молхах доал мича хов хьона из. Из цунах дӀакхийттача, цу дарбах дӀакхийттача, «برأ بإذن الله تعالى», лакхе волча АллахӀа пурамца хьатоалу из, хьаверз из, аьнна, аьннад пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу хьадисага йоах имам Нававийчо, цун шархь деш, Сахьихь Муслим чу доагӀаш хьадис да из. Имам Нававийчо йоах, цу хьадисагахь ишар да, йоах, дарба лахар суннат хиларга. Дарба лахар суннат хилар. Дарба лаха мегаргда аьнна хинна ца Ӏеш, суннат долга из. Суннат, да. ХӀана аьлча, из вай мазхӀаб да, йоах, вай ШафиӀий мазхӀаб, асхьабий мазхӀаб да из, йоах. Ӏаммату салаф, дукха мел болаш бола салафаш бий, жумхӀуру салаф, 300 шера чухь хинна болаш бола, дукха мел болча Ӏаламнаьха мазхӀаб да из, ва Ӏамматул халаф, 300 шу дӀадаьнначул тӀехьагӀа тӀехьабехкача Ӏаламнаьха дукха мел болчар мазхӀаб да из. ТӀаккха цу къамаьлагахь духьало йир да, йоах имам Нававийчо, цхьа гӀуллаташ, цхьа йистера моттиг лаьца, крайность лаьца, оал-кх эрсий меттала аьлча, нах хиннаб дарба де дезац яхаш. Даьла кхелаца да масса долаш дола хӀама. Даьла кхелаца лазар хьакхийттад, Даьла кхелаца шийна лой дӀадаргда, дарба лахарга хьашт дац яхаш, нах хиннаб, цу наха духьало яр да цу пайхамара къамаьлагахьа, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из къамаьл харца долга, дарба лахар пайхамара суннат долга, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьахайт цу къамаьло, аьнна, аьннад имам Нававийс. Бакъда цхьа хӀама да цига. Нагахьа санна сага болх АллахӀа тӀабалар чӀоагӀа дале, цу саго цу лазарах шийна хулаш долча хӀаман тӀехьа Дала яхача тайпара сатохаргдале, дарба ца деш Ӏе бокъо я цунна, аьннад. Цхьаькха хьадис ма доагӀий, дарбаш ца деш бола нах, аьнна, хӀанз хьадис чакхдоалача метте, «وعلى ربهم يتوكلون», аьнна. Рукъият ца ешаш, цхьаккха дарба ца лохаш, цхьаккха де бахьанаш ца оттадеш, шоай АллахӀа тӀехьа болх тӀабехкаш бола нах, аьнна, иштта нах хоастабеш хьадис доагӀа. Цунах ловш дар Ӏаламнаха белгалдаьд, бала безача тайпара АллахӀа болх тӀабала а, цу хьайна хулаш долча лазарга мискъал заррат миссел Дала ахь ма ала яхе, ахь ца оалаш. Цхьаккха а, дий хьона, Даьла раьза хургвоаца дош ца оалаш, Даьла раьза хургвола болх гуш ца боаккхаш, тоха ма деззара Дала яхача тайпара сатоха хьааьттув хургбале, жаиз да хьона, йоах, дарба ца лохаш Ӏе. Болх Далла тӀа а билла ца лохаш Ӏе бокъо яхь. Но ца лохаш Ӏер дезагӀа да яхаш моттиг яц. ХӀана аьлча пайхамара суннат да, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамара никъ ба дарба лахар, из дезагӀа долга хьабелгалдаьд цо. Даьла раьза хилва, Хьажмурад, баркал. Хьажмурад, ламаз бисма хьавоастадаккха вай, Къуръан нани аьнна, Ӏаламнаха хьоахадаьд-кх из ламаз бисма. ХӀанз цох къаьстта, цох дарба доал аьнна, Ӏаламнаха хьоахадаь хӀама дий жайнашка, белгалдий вай? Ламаз бисмал, Суратул-Фатихьа. Цунах къаьстта дарба доал аьнна хьадехка хьадисаш да. Имам Муслим Сахьихь чу, Бухари чу доагӀаш, имам Муслима Сахьихь чу дийца хьадис да. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. Цо дийца хьадис да из: أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا في سفر. Даьла Элчан асхьабех болаш бола цхьа нах, цхьа асхьабаш наькъа бар. 30 саг вар уж аьнна хьоахадаьд, цхьа сарият яр из аьнна. Цхьа эскар дар из Элчано дӀадахийта, Ӏалайхи ссалату вассалам. 30 саг волаш. ТӀаккха уж наькъа болаш, فمروا بحي من أحياء العرب. Ӏарбий бахаш йолаш йола цхьа моттиг я, цхьа квартал. Цу юхе дани тӀехьабоалаш цига нийсбелар уж. فاستضافوهم فلم يضيفوهم, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Абу СаӀид ал-Худри ва-кх из хьадис хьадувцар. Шоаш хьаьший бар лахар цар. Цу квартале бахаш болча наха чуэца тхо аьнна, хьаьший бар лахар, бинцар цар, тӀаэцанцар цар, лерхӀам бинцар цар. فقالوا لهم هل فيكم راق, аьнна, аьлар цар йоах тӀаккха. Хьаьший баь дӀатӀамаш ийцаб цар ераш. ТӀаккха аьлар цар йоах, шоана юкъе рокъин яхар дарба дергдолаш, рукъият ешаргйолаш. Иштта саг вий шоана юкъе, аьнна, аьлар цар йоах. فإن سيد الحي لديغ أو مصاب. Бахаш болаш бола укхазарча наьха аьла, акхар керте волаш вола саг, бӀехал бий, е бӀехал, е скорпион, аьнна, хьоахадаьд цига чу, цун шархьангахь хьадис. Цо церг теха ва ер, аьнна, аьлар йоах. ТӀаккха أو مصاب, аьнна, аьлча, يعني مصاب في عقله, иштта хьаькъалгахь ший харц болх кхийтта бале, иштта лазар кхийтта, хьаькъалца хоттаденнача хӀамангахь лазар кхийтта ва ер, аьнна, доагӀа из. Иштта укхунна рукъият ешаргйолаш, дарба дергдолаш саг вий шоана юкъе, аьнна, аьлча, فقال رجل منهم نعم, аьнна, аьлар йоах. Цу асхьабашта юкъера цхьан къонахчо аьлар, نعم, ва, аьнна, аьлар цо. فأتاه فرقاه بفاتحة الكتاب. Из волча хьа а вена, из унахо волча хьа а вена, цунна Суратул-Фатихьат дешарца, цунна дарба де хьажар из, рукъият дешар цунца. Суратул-Фатихьа дешар цунца. فبرأ الرجل, вирзар из, тоавелар из, йоах. Цо Фатихьат дийшача, цунна хинна бахьан лазар дӀа а даьнна, тоавелар из. فأعطي قطيعا من غنم. Цу рукъият дийшачоа жа дий жа, цу жегӀа цхьа дакъа жа делар, йоах. Цо ешара, ше верзара, цу балха цунна жа делар цо. Из къатӀиӀ яхар, Ӏаламнаха аьннад, иттанегара шовзткъеи кхаччалца устагӀа ба уж. Цхьаболча Ӏаламнаха аьннад, 30 устагӀа ба цига лийнар. КъатӀиӀ яхар хӀама хьахоаддар маӀан ма дий, къатӀ яхачох да из тӀаккха. Дуккха долаш дола, доккха долаш дола жа Ӏулдий, царех хьахоаддаь долаш дола цхьа дакъа яха маӀан да из. Жа делча, فلم يقبلها, къоабалдинцар цо, жа хьаийцанзар цо, йоах, шийна делча. ثم قال, тӀаккха аьлар цо: حتى أذكر ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчанна дӀахьоахаде, цу Даьла Элчано уж хьаэца мегаргда, мегаргдац, цунах фу оал хьажжалца, из къамаьл Даьла Элчанна дӀатӀадахьалца хьаэцаргдац аз, аьнна, аьлар цо. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамар волча хьа а вена, فذكر ذلك له, иштта пайхамара дӀадийцар цо из, йоах, иштта моттиг. Иштта цамогаш хинна саг вар, цар дарба дар лахар, иштта моттиг яр аьнна. ДӀадийцар цо. Пайхамарга аьлар цо: «يا رسول الله، والله ما رقيت إلا بفاتحة الكتاب». ХӀай Даьла Элча, аз Даьлах дув буъ, цу Суратул-Фатихьатаца мара рукъят ма йийша яц аз. Кхыдола хӀама ма даьдац аз. Именно суратаца дарба дар бахьан оттадаьд аз, аьнна цо аьлча, فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даьла Элча велакъажар йоах тӀаккха. Велавенна аьлар цо йоах: «وما أدراك أنها رقية؟» Ай, сенах хайра хьона, фу хӀамо дӀахайтар хьона из рукъят йолга, из Суратул-Фатихьат дарба деш долга, из дарбан долга? Сенах хайра хьона, аьлча, пайхамар ва, Даьла салам хилда цунна, хьийха хиннадац царна из хьалхагӀа. Шоашта хӀама нийслой, Суратул-Фатихьат дешалуш, цунах дарба доал шоана, аьнна, хьалха пайхамаро хьийха хиннадац. ТӀаккха сенах хайра хьона, аьлча, цу хьадиса шархь деча метте шурахьаша хьоахадаьд, «ألقي في روعي», аьнна. Иштта дагатессар сона из, Дала иштта уйла чуяйтар сона, цунах дарба дергда, цунах пайда ба, уйла чуяйтар сона, аьнна. Иштта хьоахадаьд из цу сахьабечо аьлар, аьнна. ТӀаккха цо из аьлча, пайхамаро аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: «خذوا منهم واضربوا لي بسهم معكم». Цар шоашта хьалуш дола жа царгара хьаэца, цу женах сона дакъа де шоашта царна. Аьнна, имам Муслима дийца хьадис да из. Имам Нававийчо цу шархь деча метте, Ӏаламнаха йоах, цу хьадисагахь дукха пайдаш да. Цу хьадоалаш, цу хьадисах хьадоалаш дукха пайдаш да. Но тахан вай хьоахабе бола пайда малагӀа ба, из дарбан хилар. Дарбан хилар. Суратул-Фатихьат дарба деш хилар, из пайда ба цунах хьабоалаш бар. ТӀаккха из имам Муслима хьоахадаь сахьихь хьадис да. А пайхамаро алар дий, عليه الصلاة والسلام, сона дакъа делаш, аьнна алар. Цу женах дакъа делаш сона, аьнна цо алар, шархь деча метте Ӏаламнаха йоах, пайхамарца жега хьашт волаш а, дуненга хьашт волаш а, дунен рузкъа хӀама дезаш а дацар цунна из. Из хьаэцаргахь уж маьрша боахаш. Даьла, пайхамаро сона а дакъа де аьнна, аьнна дале-м, тӀаккха вайна чӀоагӀо еш тешаме да, хьаэца аьнна. Цар майра уж хьаэцаргдолаш, хьаэцаргахь уж маьрша боахаш, из бахьан долаш дий хьона. Аьлар пайхамаро сона дакъа делаш аьнна. Хьаэца мегаргда яха маӀан долаш, аьлар цо аьнна. ТӀаккха цхьаькха къамаьлагахь доагӀа цига иштта, цар хьаьший баь тӀа мича ийцаб ераш. ТӀаккха дарба де саг вий шоана юкъе аьлча, Суратул-Фатихьат ше дийшача, оаш тхо хьаьший даь тӀаийцадац, тхона жа дала, хьадала деза оаш, аьлар цар аьнна. Иштта тхьовра оаш тхоца гӀулакх лаьцанзар, цудухьа оаха жа ца лой, жен цхьа дакъа ца лой, ешка яц шоана, аьлар аьнна. Иштта риваят йоах. ТӀаккха лоацца аьлча, цун къамаьла маӀан фуд, Суратул-Фатихьа къаьстта шийх дарба хьадоалаш хилар пайхамаро хьоахадаьд-кх, عليه الصلاة والسلام. Даьла раьза хилва, Хажмурад, баркал. Хажмурад, хӀанз вай программа дӀайолаеннача денз хьоахадеш да-кх из дарба хилар, мел деза да, мишта хила доагӀа, дааргахьа, даар хьавоаца да-кх вай, цу дааргахьа цхьацца бола Ӏаламнаха аьннад-кх из, цунгахьа дукха лазараш хьадоагӀа аьнна, сов тӀехьаваьнна из хӀама юаш хилча. Дукха хӀама яр мо лаьха дий Ӏаламнаха, из хьоахадий вай? Дукха хӀама яр жайнашкахь дика лаьрхӀа дац. ТӀаккха цунах зе хьадоалаш хилар, къаьстта дий хьона дуаш дола хӀама, иштта харцахьа хӀама дуаш хилча, тӀаккха дий хьона дегӀо ловргдоацаш дола хӀама дуаш хилча, сов дукха дуаш хилча, цунах зе хьадоалаш хилар хьоахадаьд. Хьажал, пайхамара хьадис да, عليه الصلاة والسلام, кӀезига ший ийша хилар да аьнна хьоахадаь хьадис да цхьаболча Ӏаламнаха. Пайхамаро аьлар йоах: «نحن قوم لا نأكل حتى نجوع، وإذا أكلنا لا نشبع». Вай фу нах да аьнна аьлча, аьннад цо, вай нах да вай, вож меца даллалца, дикка меца даллалца яхар да из. ХӀама юаш дац вай. Вай юача хана геттара дузалца хӀама юаш дац вай. КӀезига кхы а юаргьяр аьнна совцаш да вай, аьннад цо. ТӀаккха цу хьадисаца Ӏамал еш хилча, саг цамогаш хилар яха хӀама хургдацар аьнна, Ӏаламнаха хьоахадаьд. ТӀаккха дӀа кашаме ахлонашка хаьттача, фу бахьан долаш дайнад шо аьнна, дукхагӀболчар аргдар, кер бахьан долаш, из дуаш дола хӀама харцахьа хиларца а, цу дуаш долча хӀамаца хоттаденна хӀама бахьан долаш аьнна, аргдар цар аьнна, из доагӀа жайнашка. Цхьаькха пайхамара хьадис да, عليه الصلاة والسلام, цунгахь кхоачам болаш, чулоацам болаш пайхамаро хьааьнна, Микъдам ибн МаӀд Якриб, МаӀд Якриб яхача Микъдама из аьлар йоах: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», пайхамаро оалаш хезар сона: «ما ملأ آدمي أو ابن آدم وعاء شرا من بطن», аьлар йоах пайхамаро. Адама тӀехьенах хьаваьннача саго ший керала мугӀагӀа йолаш йола пхьегӀа хьалюзаргьяц цо, аьлар йоах. Ший кер бий, цул мугӀагӀа йолаш йола пхьегӀа хьалюзаргьяц цо. «بحسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه». Адама тӀехьенах хьаваьннача сага кхоачам бар, кӀеззига цо хӀама диача, ший букъ ура лоаттабергболаш. Ший АллахӀа деча Ӏибадатан а, ший дунен рузкъ лохаш беча белхан а, ший дегӀ ура лоаттадергдолаш, дегӀа низ дӀабаргбоацаш, тӀехьенна дукха Ӏаш ца юаш, хӀама йиача кхоачам бар цун. فإن كان لا محالة, аьлар йоах пайхамаро, тӀаккха цунах кхоачам ца беш, кхы а яа из воале-м, فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه, аьлар йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. КхоалагӀа долаш дола кер ший кхаь даькъе бийкъа, кхоалагӀа долаш дола дакъа дуача хӀаманний, кхоалагӀа долаш дола дакъа молача хӀаманний дӀа а дахийта, юхедисса кхоалагӀа дола дакъа ший са дахара дутадалар цо. Са ца дохалуш, иззал чӀоагӀа хӀама Ӏаш ца юаш, кхоалагӀа дола дакъа са дахара дутадалар цо, аьнна, аьлар пайхамаро, аьнна, صلى الله عليه وسلم. Имам Тирмизе чу дийца хьасан хьадис да из. Даьла салам хилда, Мурад, баркал, вай программа чакхйоалаш тӀехьара укх хаттара жоп долаш волга дар сона. Къаьстта вай мехка дукха лев дукха из модз даккхар болх. Цу модз даккхарца, модз дарбан левдарца хьоахадаь хӀама дий из, белгалдий вайна? Модз дарбан да аьнна. Эггара хьалха Къуръан чу Дала из нокхар моз, нокхар мозий хьоадаьд. Къуръан чу хьоадарал совнагӀа сурат да цар цӀерах, Суратун-Нахьл яхаш. Нокхар мозий цӀи йолаш сурат да. ХӀана аьлча цу сурата тӀехьа нокхар моз доацаш кхыдола дукха хӀама ма дувций. Дувц. Да къаьстта цу чу из нокхар моз, из цун хьал, цун болх цу чу хьоахабенна дар, из нокхар моз аьнна цӀи йолаш да сурат. ТӀаккха цу чу Дала Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. 66, 67 долаш дола аяташ да Суратун-Нахьл тӀа. ТӀаккха Дала йоах, Дала вахьи дир йоах нокхар мозага. Из вахьи дир яхар дий, нокхар моза хоттаденна хӀама, Дала ше из хьакхелла долаш дола хӀама дий, сиха чакхдоаккхаш хила аьнна, из дагатессар цунна яхар да из. Ше цу балха хьакхелла болаш бола болх бий, из чакхбоаккхаш хила аьнна, моз даккха кхелла бий из, тӀаккха цу балха. وأوحى ربك إلى النحل, нокхар мозага вахьи дир Дала. Хьайна цӀенош лувца, лоамех цӀенош лувца, гаьнех цӀенош лувца, наха хьаеш йола яьшкаш, нокхар мозий чулеладеш йола моттигаш, царех цӀенош лувца. Цу чу баха. ХӀана аьлча нокхар мозий шин даькъе декъалуш да уж. Вахьший болаш бола нокхар моз ба, ахӀлий болаш бола нокхар моз ба. Вахьший яхар, иштта да, доал деш саг воацаш, иштта бахаш бар, акха бахаш бар бий. Да, акха моз аьлча, да, аса яхачоа тӀадахьа тара ма лой, аса яхар бац. Акха моз яхар, укхаза нокхар моз ба, укхаза ловш бар, но ловш дар фуд, да, гаьний дупло йий, гаьна цу чу бах из, да, лоаман хьагӀаш йий, лоаман цу чу бах уж, да, доал деш саг волаш дац уж. Уж моттигаш шоаш цӀенош лувца, тӀаккха кхоалагӀа бар, ахӀлий болаш бар, наха леладеш, доал деш бола нокхар моз ба, цунна наха цӀенош хьаду, яьшкаш, иштта, баш-баш хӀамаш хьаю, цу чу баха аьнна. Цул тӀехьагӀа аьлар йоах Дала: كلي من كل الثمرات. Масса болаш бола сомех, зазех, цунах дуа дуаш хьайна модз хьадаккха, нектар хьаяккха. Масса долчарех аьлча, из من كل الثمرات, из كل яхар дий цу метте, ший осли маӀан долаш дац, хӀана аьлча. Шедар чулоацаш дац. Шедар чулоацаш дац, хӀана аьлча нокхар мозо ца юаш, ца юаш я цхьаяраш. Цхьадола зазаш, гаьнаш. Цу тӀера хьаэца эцаш, ثم كلي من كل الثمرات واسلكي سبل ربك ذللا. Хьай Даьла наькъашкахь чубувла, нокхар моз. Уж наькъаш Дала хьайна мутӀахьа даь болаш. ХӀана аьлча цу нокхар моза хьаллакхбала, Ӏолохбала, цхьаккха препятствие йолаш, цун новкъарло йолаш хӀама мичад, миччахьа дӀабаха йиш йолаш ба из. Дала хьона уж наькъаш мутӀахьа даь долаш, йоах лакхе волча Дала цун Даьла. Кертерча аятагахьа хӀанз вай хьалоацаш дар фуд: يخرج من بطونها, цун керара хьаарадоал, شراب, малар хьаарадоал цун керара, йоах лакхе волча Дала. مختلف ألوانه, бесаш баш-башха долаш. ЦӀий, Ӏаьржа, кӀай, Ӏажал, можа, баш-баш да-кх моз бесаш. Цо шийна тӀера из нектар хьаэцаш волаш дола хӀама, заз, гаьна, из башха хиларга хьежжа, цун бесага хьежжа баш-башха долаш, малар хьаарадоал цун керара. فيه شفاء للناس. Цунгахьа наха дарба да, йоах лакхе волча Дала. Цун керара хьаарадоалаш долча маларгахьа наха дарба да. Керара аьннача метте, из цун модз дий, багах хьаарадоалаш да из. Керара аьнна аьнначул тӀехьагӀа моз яхар, моз яхар, цӀена хӀама, цӀена болх бий цар бар. Керахьа дӀа шод санна дий, керахьа, фу яр, багдане хьаарадоалаш да из моз. ТӀаккха иштта долаш дола малар да, فيه شفاء للناس, цунгахь наха дарба да. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Иштта нокхар мозагахь Дала иштта мел тамашийна хьакхеллаб из, цун болх мел тамашийна ба. Цунгахьа уйла еча, уйла еш болча наха белгало я-кх цунгахь йола кхы мишта. Нокхар мозах лаьца хьо дувца эттача, мел дийца варгвоацаш, адамий хьаькъал тӀахургдоацаш. Цун хӀанз из аят хьадаста эттача дукха дувцар да цунгахь. Лоацца шахӀид долаш да вайна ловш дар фуд, فيه شفاء للناس, Дала алар дий, цунгахьа наха дарба да аьнна. ТӀаккха хьажал, пайхамара хьадис да цунгахь, عليه الصلاة والسلام. Абу СаӀид ал-Худрийчох дийца хьадис да из, имам Муслима Сахьихь чу хьадоаладаь. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أخي استطلق بطنه. Цхьа къонах вера, йоах, вай пайхамар волча, عليه الصلاة والسلام, хьа а вена: يا رسول الله, ва Даьла элча, са воша, ший кер лазаш ва, керахь лазар долаш ва из. Къаьстта цун ловш дар фуд аьлча, кер кӀаьдбалар дий, кер кӀаьдбалар. Иштта лазар да из цун ловш дар. Иштта кер лазаш, лазар долаш ва из, аьнна аьлча, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар йоах: اسقه عسلا, моз дӀа ма йилда цунна, моз дӀа ма молда цунна. فسقاه ثم جاء فقال: يا رسول الله، إني سقيته عسلا فلم يزده إلا استطلاقا. ХӀай Даьла элча, аьнна, аьлар цо, юха дӀа а ваха, моз меладаь, юхавена, аьлар цо: хӀай Даьла элча, моз меладаьд аз цунна, кхы а чӀоагӀа из кер кӀаьдбаларгахь, кхы а чӀоагӀа керара хӀама дӀакъастаргахь мара соввоалаш вац из. Из лазар кхы а хьасовдоал цун. ХӀана аьлча цхьаболча Ӏаламнаха, е из кер ӀацӀенболийташ, из кер хьакӀаьдболийташ да моз ма аьннадий. ТӀаккха пайхамаро из кер кӀаьдбеннача сагах кхы а моз хьийхача, тӀаккха из дарба, цунна доагӀаш дарба дац мотташ дий. Иштта кхы а дукха дий хьона совваьннав из кер кӀаьдбаларгахь, аьнна аьлча, пайхамаро аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام, иштта: قال له ذلك ثلاث مرات, кхозза аьлар цо цунга йоах. Пайхамаро моз дӀа меладе оалаш, из дӀа а ваха, моз меладаь юха тӀавоагӀаш. ТӀаккха ثم جاء الرابعة فقال, диазлагӀа пайхамара тӀа а вена, عليه الصلاة والسلام, аьлар цо, иштта моттиг аьнна аьлча, فقال رسول الله: اسقه عسلا, диазлагӀа аьлар пайхамаро моз дӀа меладе. فقال, цу къонахчо аьлар тӀаккха: لقد سقيته يا رسول الله فلم يزده إلا استطلاقا. ХӀай Даьла элча, عليه الصلاة والسلام, моз меладаьд аз цунна, кхы а чӀоагӀа кер кӀаьдбаларгахь, керара хӀама дӀакъастаргахь мара соввалац, аьнна аьлча, ثم قال رسول الله, пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: صدق الله وكذب بطن أخيك. АллахӀ бакълийннав хьона, аьнна аьлар цо йоах. Хьа веший кер харцлийннаб хьона. ДӀа молде цунна моз. ТӀаккха цун тафсир деш, цун шархь деш Ӏаламнаха йоах, АллахӀ бакълийннав хьона аьнна цун лайнар дий, тӀаккха Къуръан аято فيه شفاء للناس аьнна хьа ма аьннадий Дала, цу дешагахь АллахӀ бакълийннав хьона. ТӀаккха дарба да цунгахь аьнна алар, масса долча лазара дарба яха маӀан дац йоах Ӏаламнаха. ХӀана аьлча шифаъ яхар накират долаш денад, исбат дара наькъа тӀа, накират долаш хьадеча, Ӏам долаш чулацац цо. ТӀаккха Ӏам я, деррига хӀама чулац. Деррига хӀама чулац. فيه شفاء, шифаъ яхар накират долаш ма денадий. ТӀаккха дарба да аьнна утверждать деш, соцадеш денад из. ТӀаккха иштта цу тайпара из жумлат деча, деррига хӀаман дарба да аьнна чулацац цо. Дуккхача лазарашта дарба да аьнна. Цхьадола лазарашта духьал доагӀаш хила тарлу из, противопоказанный вале. Дуккхача лазарашта дарба да аьнна, из маӀан да цу аята. ТӀаккха укх метте пайхамаро цунна дӀахьийхар дий йоах Ӏаламнаха. Моз дӀа меладе цунна алар. Шийна, ше фу йоах ховш. Цун дарба пайхамар ший, тӀиббун набави ма дий деций? Да, да. Пайхамаро ший дукха дарбаш хьа ма хьийхадий. Да, да. Пайхамаро хьийха дарба кхыбола лорий дар санна, уйла е цхьа, опыташ царна хьагучадаьккхар мишта. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى, Дала шийга вахьи деш, ший хоадаме долаш дарба ма дий пайхамаро хьийхараш, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цо цунна именно, цун кер кӀаьдбеннарг ховшехь, моз дӀа меладе аьнна алар дий, шийна ха а ховш, ше фу йоах ховш аьнна ма дий. ТӀаккха из дарба дий хьона, цунна хьа ца хилар из юха тӀаахар. Кхы а чӀоагӀа лазаргахь соввувл из яхаш из юха тӀаахар, цига ший пайхамаро алар дий, Даьла салам хилда цунна. АллахӀ бакълийннав ший дешагахь, хьа веший кер харцлу хьона яхар, кер ӀацӀенлуш латт цунна яха маӀан дар цун йоах Ӏаламнаха. ХӀана аьлча مواد فاسدة, кхы долаш дола дуккха а цун кера зе деш долаш дола, цун лазар совдоаккхаш долаш дола хӀамаш дар цун керахь. Уж хӀамаш из моз дӀамеларца кхы а соввувл из цо яхар дий, кхы а чӀоагӀа дий кер кӀаьдбаларга соввувл яхар, из дий кер ӀацӀенлуш латт цунна. Цу бӀеха мел долча хӀамах кер ӀацӀенлуш латт цунна яха маӀан дар цун, аьнна, аьннад Ӏаламнаха. Цига уж пайхамаро тӀехьара аьлар цунга: АллахӀ бакълув хьона, Дала Къуръан чу дарба хургда аьнна хӀама аьннадий, аз дарба нийса хьийхад. Дарбагахь кӀоадало яхар дац хьона из, хьа веший кер ба хьона цига бехке бар, аьнна, пайхамаро аьлча, فسقاه فبرأ, тӀаккха юха дӀахо дӀа а ваха, моз дӀамеладир цо. Цу мезагӀа цун кера дарба хилар, из тоавелар аьнна, пайхамара къамаьл доах. Сахьихь Муслим чу имам Абу СаӀид аль-Худри чу дийца хьадис да из. Цхьаькха да тӀехьара хьадис, пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: عليكم بالشفاءين. Шоана тӀехьа да шин хӀамаца дарба дар. القرآن والعسل. Къуръан да шоана, моз да шоана. ТӀаккха Ӏаламнаха из тафсир деш, шархь деш метте, Къуръан аьннача метте син дарба аьнна да цига лайнар. Моз аьнна аьннача метте дегӀа дарба да аьнна. НафиӀах дийца цхьа асар я-кх йоагӀаш, Ибн Ӏумар вий, رضي الله عنهما. Ибн Ӏумара моллагӀа шийна чов хилча моз ӀотӀахьокхаш вар из аьнна. Моз ӀотӀахьакхе, товр дийша аяташ Ӏодешар цо, йоах. Къуръан чу Дала наха дарба да аьннад укхунгахь аьле, шийна хиннача човна моз ӀотӀахьокхаш вар из, цунца дарба хулаш вар из аьнна, НафиӀа из Ибн Ӏумарах дийца из асар йоах цига. Лоацца аьлча, из моз яхаш дола хӀама дий, Къуръан чу Дала дарбан да аьнна хьоахадаьд, иштта дий хьона пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший къамаьлагахьа дарба да аьнна хьоахадаьд-кх из. Даьла салам хилда, Хьажмурад, баркал. Из деррига товр вай юххьанца дӀадолалуча цхьа хӀаманца хоттаденна-кх, АллахӀа болх тӀаборга хьажа. АллахӀ ма вий дарба луш вар. Даьла салам хилда, баркал укхаза хьавара, низам хашта тхона хаттараш белгалдаьр. Баркал хьона. Хьамсара мехкахой, ши экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. ЛакхволчагӀа АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашо лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.